Lawv cov ib xyoos ib zaug haus no los lom zem. Ib hwj miam ho tas tau yus cawv lawm. Vim hauv yog txhab vim txhab na. Cov no yuav ua rau lam fem cov na. Lam yuav dlaib no lawv leej twg pom leej twg tu kiag me me. Tiag los muaj tseem ua tsaug tag ob no. Nyab pas txawm tias txawm yog lawv cov yog no. Ua rov qab, tus khaws kib nyiaj nws khaws kib nyiaj. Tsis nyob lawm, mas tau cov hnab no lawm. Ces kuv tus laus no twb nyob nqaij no. Noj tau ntses. Nej qheb luag peb yuav hu nkauj. Tau no tau ntses tas tau los hu. Tus laus tsis ntej. Muab lawv tso, nej cov poj niam ko hu tas. Ho los lom zem mas, tsoo khob. Taib no le xwb las. Kev los tes kwv tij kiag nab tuab tsis nab nab. Nej coj pom lub txog no kab thiaj zoo kwv tij kiag pub pom. Ob, nej tau cov kuv tsob liab no los. Nej no kuv tsob liab lawm. Ua tas yog nej muaj poj Hmoob ua cas xwb, nej poj Hmoob tsis los kuv. Mus tsuj kab tias hu ib zaj nkauj Hmoob lom zem no peb. Hu zaj twg na? Koj hu zaj twg yus na. Hu zaj twg peb xwb hu mas. Mus tsuj hu nkauj Hmoob las. Noj nqaij ntxig tas tau. Pab tias wb khuv xim, wb lub tauj ntes na. Wb nyiam noj tauj ntxim thiab, tauj ntxim qab rog thiab. Hu ib zaj koj paub them, nej cov poj Hmoob tod paub them. Cov poj Hmoob tod mas peb hu nkauj xeeb yeej hu ib zaj no hu ib zaj. Yus hu nkauj xwb na nyiam txhuv laj tiag. Koj paub koj mas koj tsis ntxhiab koj. Pab los hu nkauj. Peb puas mas. Kib niab na, lus ko kib niab nyog. Niam hluas, Maiv pom maiv no. Maiv ntawd na. Ua lub mas twb muab kais tsis tiaj no na. Niam laus kuj ua lub no na. Nyob li peb yuav yus tias tau ci npua noj. Los tas li xyoo qaib kab txwj muaj ci. Peb cov tib neeg txom nyem txawj ntshai. Xyoo tas tib qhia txwj muaj tiaj tib qhia taug nti no los txwj muaj cov zoo zog mas. Muab tso pw ko zaum. Cov no tshuav ntau tsis tau. Ntawd xwb na. Na na na. Tso los mas. Pab tso tias noog peb. Peb lub ntawd tib kiag no. Peb lub nyob no peb muaj peb lub. Nej hu kav daug, nej hu kav, cov hib kav daug cov hu. Pib mas. Los hauv yog xav cov cov. Pob tes tham peb tsis muaj ib tug. Peb lub tshuav ncaws tuaj tim ne. Peb ib naj cov yeej muaj yog nram no hauv na yog. Twb kuj le thab muaj cov no ko. Peb twb kuj yog yeej tha loo mas xiam nyab lawm mas. Kab tha loo kab nyem no lus peb haus tha loo mas haus tsis toob kuj mas poj poj no ces. Txaj kiag li cas haus tau tab tab ne. Tab tab kab kaum dlaim no, tab tab 11 dlaim npab liam mas 11 dlaim npab tau 11 dlaim. Ib ke 100 dlaim liab ploog mas. Tso lub nab liab ploog lub nab dawb dawb na. Xya dlaim, me cov peb dlaim tshaiv nqa. Cov nab liab ploog 10 dlaim 11 dlaim. Peb haus cov muaj zaj. Los lawv haus cov 30 dlaim no. Los cov peb txog tom kev muaj ib nyuag los pab nws foj yeeb nkaj li txawm tias foj ib leeg ib tug, foj leej ib leeg foj ntawm peb tsis kav txais. Peb yog hu yawg tiag. Kab no mas kwv lam tej tus lawv muab pov tseg no. Tseem qab lawv pov tseg na.